Aybee qoy asay qoy Wolayttan yeeho ayssi qoy maara yeekkene? Ha'i ini galla yeehoy kiis safaran. ከዛ 8 laytta 8 agina na'iya hayqqasu. Yaatin yeehuwa bookko baaris naati gin ishi gaara sharbbe ekkidi yeehuwa biyore nu hini kareera geliyore aayyiya woyga yeekkay? Tanawu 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 tanee tanee ta mekete ta gaashe tanee ta akbaare tanee ta mekaare Yesuus Kiristoos aybee hagee? Na'ee 8 wore awugaara mekaare gidare niyo awugaara meketa gidare. እሺ hegee lo'ogaarakka aggaagas። ከእንደገና ደግሞ issoy sakkaridi እንዳለ alamiyan diya xajjiya uyiri araqiya uyiri yiiddi de'ishin iray saluwappe sa'aappe bukkinne bitaniya diichchiyaara gattinne efiigis. ከዛ haattay awankko ollan olidoogaa asay koyiri bi hagee o bitane geetettin koyetti koyettidi bitaniya so yeehuwa asay ehiyoore maccaasiya woyga yeekkay? Ta ambessawu ta ambessawu ta naatu aawawu ta gaashshawu. Bitanee awuppe beettire? Diichcha giddoppe diyo efin attenne yaanin diyo efishin ambessa gidikko attenne diyoppe በጣም በቃ ታይ ini gallagan hayqqana gin awude hayqqay awan hayqqay yaagiyageeti hegaadan yeekkanaasa ba hayqqikke በቃ ታይ aggas hayqqikke ሲጀመር እንተ hayqqanawunne cimanawunne koyikke. Hegaa mala qalleessite እንከባበር። Yeehuwa yeekikko maara yeekkite. Erettanawu inttiyo ixxikko coo gidi uttidi minttettuwa ekkite. በቃ እንከባበር።